Umwe mu ba YouTuber basanzwe badukurikirana yabajije utubazo dushika kuri tubiri tw'inkoramutima, nashimye kumwishura nkoresheje iyi video kugira ndamuhe umuco wikwiye, ariko kandi hejuru y'ivyo n'abandi ba YouTuber baba bafise ibibazo nk'ivyo babonereho kumenya ivyo bokora babaye bafise ibibazo. Reka twumvirize ico yabajije imbere ko tubandanya n'ino video yacu. Hamas Ronge nagomba kubaza n'icyari channel yo umuntu yashaka kubamonetize hama bikanka nayahe makosa yotuma nyene channel yereka kubamonetize bivanye n'ayo makosa aba yabaye mwiyo channel. Mbese mu gihe usavye kubamonetize muri kiya kiringo c'amezi 12 bikanka akiyongerako nta yindi ntambamye bihari cangwe y'amezi 12 aheze utarabamonetiza akarenga ntabwo bawe congeye kusubira gusaba kuba monetize cyangwa birabandanya. Ore CEO canke nyene Uwezo 257 TV kumbure bamwe muri mwebwe musanzwe mumenyereye yabajije amakosa ashobora gutuma channel itemererwa kuba monetize, yongera baza mu gihe sheni maze plus d'inane itaraba monetize ko bikunda ko umuntu abandanye procedure canke ko inyuma y'amezi 12 bitaba gikunze ko umuntu aba monetize na YouTube Partner Program. Imbere yuko rero nishizwe tubazo n'inyimba ari ryambere uje kuri iyo sheni nitwa Armstrong Will de entrepreneur en ligne, hama ntanga umuco kwijanye n'ukuntu ashobora gukuza YouTube channel ndetse akabikora nk'akazi. Nyimba rero interaction na sije nizo nabahamagarira kuyabonesha kugira uzuwa mbere kumenya ko haje bishasha kuko duposta chaque semaine. Dutevye rero dutangure ikiganiro cacu. Uwo buri umwe mu bantu benshi afite indoto yo gutanga gukora akazi muhira canke kwagura amasoko y'ibyo basanzwe bakora bifashijemo n'urubuga YouTube. Hamwe wowe buri umwe muri bo uwo dusaba umubonano kuri WhatsApp canke ukadusanga aho dukorera tugufasha igikorwa nyamukuru cyo gucagura niche canke intumbero ugomba guha channel canke chaîne yawe, tukagufasha kuyubaka, turakwigisha uburyo bwiza bwo optimiza ama video yawe maze ugatanga kuronka ama views bidatevye, tukaguha ama outil canke ibikoresho uzogenda ukenera muri urwo rugendo, ndetse tukanagukurikirana muri urwo rugendo gushika utanguye kwinjiza amafaranga. Vyose tukabigufasha igiciro kitavuna. Iga, menya, imbura na YouTube. Ikintu ca mbere no kumenyesha imbere yuko tuvuga byinshi nuko bishoboka cane ko ishene yawe bamonetize na YouTube Partner Program agashobora gutanga uco kama publicité, kuko mu mashene mfise sanzwe mfise harimo ishene novuga ishusha niyo wawe shene yitwa Armstrong TV. Urabona hano kuri no shene yawe uvuga makuru kubijanye na industry yo mu Burundi, umuziki wo mu Burundi, uravuga byinshi bitandukanye ku baririmbyi b'abarundi tusa muri industry y'u Burundi en general. Hama iyi shene iyi urabona hano iziri monetize, reka ndakwereke. Urabona yuko iri monetize kuko winjiye muri YouTube studio yawe mu gihe utaramonetize ntuburonka iyi option. Izi options zizo hagati zijanye na monetization we ntaziba ziriko, cyangwa kukwereka yuko iziri monetize. Hama birashusha kuko naho je ntavuga kuri industry yo mu Burundi kuri ino shene sije ndekora, ariko ndasaba ko bayikorera ko ariko bavuga ku bijanye na industry yo muri West, zijya pedo muri West za Côte d'Ivoire na za Mali, France, muri iyo bice bya hariya nyene, kuko avec internet umuntu akorera ahashatse, sima ko umuntu akorera mu Burundi gusa, umuntu araraba kiga terrain akaraba no kugarisha mbere worema. Birakunda cyane ko umonetiza shene yawe, ariko kandi womenya ko YouTube ikarira cyane amashene ataboneka ko isura bene izi shene nk'ishene iyo uri kuraba nyine kuko berekana isura nkabonekana kenshi ntibaba ari strict, ariko kuri shene izo kwita faceless channels, shene umuntu aba yerekana visage yiwe baraba strict cyane. Hageze ko uja muri YouTube Partner Program utamwere kwinjiza amahera, rero reka nce nkwereka ibyo wokora, kuko nko mije kwereka nabiciyemo avant hamashene monetize. Nkuko kurikira ibyo ngomba kwereke birakunda cyane ko uba monetize. Icyo na mbere ko tuja mu by'ama video hari utuntu cyane mbona utarakora dushobora gutuma batakwemerera, duto cyane gose, ariko mu gihe wo applying utaraduhindura bashobora kutakwemerera. Nko ngaha iyi channel iyi foto ibiri inyuma urabona ko nk'akaruru kuri no shene, urabona ko hariko iyi channel handitse ko parlons de vos célébrités préférées, no kuvuga na resume k'ivyo umuntu asanga muri iyi channel. Kuvuga nkaha
urabona ko ata kintu washizeko, ni ifoto mugabo idashoka yerekana neza ibiri muri channel. Ni ukuvuga hano ugomba gushirako channel art irepresenta ibyo uvuga muri no channel, ku buryo umuntu abonye channel art yawe iri ngaha ayibonye gusa acyashoka amenya ibyo yo kwitega ngaha indani. Nakubwiye akarorero ngaha, urabona ko muri no channel urabona ko handitse ko parlons de vos célébrités préférées. Ni ukuvuga umuntu aje hano acishoka abona ko abijanye n'abantu bamenyekanye ba célébrité. Hanyuma mena hano guhakana kuri no chaîne nyene turiko, urabona ko ngaha iyi channel art nanditse ko, urabona hariko igamenya imbura na YouTube. Ni ukuvuga umuntu aravye channel art akagira ide donc iyi channel art yangloba ibiri ngaha indani ibyo umuntu kwitega mu video. Ni ukuvuga nawe ngaha iki bishaka ko ikemura ugakora channel art yangloba isigura ibyo uvuga ngaha muri channel yawe. Icambere ikigira kabiri mbona ngaha wohindura ukemura ni ngaha kuri about section. Ni ukuvuga ngaha warashize ko description, ariko bigaruka handi nyene nshaka ko ukompose aka description kasigura neza ibyo umuntu yo kwitega kuri channel yawe. Hageze ko ukontrola n'ibyo baraba, naho yoba iri mu Kirundi baragira traduction bakaraba ibyo gombye kuvuga ibyo ari byo. Ngomba ndaguherogera kuri chaîne ziri monetize ko ngaho urabona yuko urabona ko tugiye kuri about section nagije gusigura ndakompoza paragraph 2k sigura doke ibiri muri no chaîne. Tugiye murabona l'objectif de cette chaîne YouTube Armstrong TV est de vous offrir les dernières nouvelles et diverses informations sur vos célébrités préférées. Ndiko ndasima ko abakurikirana presque mwese muvuga ururimi rw'igifaransa, ko benshi barabarundi n'abanyarwanda nabo urwo rurimi baravuga, kuvuga sinyirwa ndagira traduction muvyumva. En rejoignant cette communauté, vous allez découvrir les meilleurs talents d'Afrique, de l'Ouest et d'Europe. Vous allez également recevoir les derniers potins et actualités de vos blogueurs, chanteurs et célébrités préférées en général. Vous aurez des nouvelles quotidiennes sur des personnes comme Camille Makosso, Charlotte Dipanda. On a nabaye nk'uwikingira kuko rimwe na rimwe kujya nawe uhora ucishamo ugatereka ko ari nk'inkuru ukuye muri Instagram canke ahandi hantu muri ibyo bayashize ko naje ngaha ndabishirako ndabishako rimwe na rimwe, ariko nako nace ni protéger ngaha muri description. Nako navuze ngo vous aurez des nouvelles quotidiennes sur des personnes comme ndabavuga bose aboneke ko nshaka kuzava ndacisha mu ntereka ko gutyo. Hageze ko urya mu agent wa YouTube hageze ko araba acyasanga by'ukuri ibintu ushira ko hano bijanye n'ivyo navuze intanga hano, ariko ucugerageza ukaraba video utakoze from scratch ngo ushiremo commentaires zikaba ari zibaye ari nyinshi utereka ko ibyo bizana ikibazo. Hama kandi hini naco utaraba monetize no hanura ko hari utuvideo twinshi two gutereka ko ushira ko byiza naho utereka ko kongera ko commentaire kujya usanzwe bigira ngaha. Wabivuze ko ndakurikirana ibyo ndagukurikirana kujya akenshi ubigira ugashiramo commentaire nta kunebwa. Utaraba monetize urafata umwanya ukayikora ugashiramo commentaire, hamwe ugashiramo iyo partie bwa washizemo commentaire, cyangwa ugakora nka introduction, intro na outro, ku buryo yamara ikumbari yayindi bidafite umwanya ugacusha kuri introduction yawe, hama n'inyuma ugashira ko outro, gutyo hama ukashira ko ndetse nka logo yawe. Gutyo hageze ko akontrol arabona yuko wagize ingufu ko bara umuntu atora doke random videos agapostako ukumenga ntiyashizemo umwanya mu gukora nicanye baraba. Hama kandi kinasho umenya nuko iyo hageze ko applying kwije ajyama ababona 1000 n'amasaha 4000 hama ka applying bishitse kakorojeta ntibakwemerere, c'est pas la fin du monde, bashaka guha amahirwe après 30 jours ukagerageza basi bakakurojeta ugasukagerageza no kuvuga habakiriho umwanya mugurumva bari kwagutesha umwanya. Byiza bikunze witegura en avance hamwe ataje kugusubizamwo. Navuga rero nk'ubu nihagera ko ukwiza ibyo bisabwa ukaba ukugira monetize ubaye bakumijemo utu video wagiye uratereka ko hama utadufuse en avance, no kuvuga barashobora kugusubizamo kandi bagusubijemwo, no kuvuga uzoca babije gufuta utu video twose wateretse ko hasigare doke zijya wakoze from scratch zijya wagiye urashaka mu commentaire. Hama masara na utora hari ya application ntaco bitwaye, nta copyright ziba zifise. Ugenda kuri nko kuri Instagram, tugiye nka Instagram
zirya baba bapostinze kuri Instagram ukaraba ntizibe mushije ko ziga zifise amalogo ziga z'ama maison ugasanga ni ifoto yafashwe na label kanaka muri ico gihe ujya nyene label no ashaka kuza akagusuringa muri YouTube hama ugasanga video by taking the down no kuvuga uraraba ugakoresha ifoto ziwe ziri personnel zijya bayashize ko apana nka cover ya album canke iki izo uyerekana nazo ugakoresha zijya zisanzwe zo ziri kuba izo social yiwe hama naka video uraraba ka video shiro kabara ka video afashe bisanzwe nyuma ari en famille canke ari nka message kiratanga ariko ari nka video kari professionnel karavuga ku ari nka advertisement karagira ya company kanaka nubwo nk'ibishize ko bice bizana ikibazo ukumva ibifise copyright rimwe na rimwe nka karoro tujinga ariko twandike Sabi urugero Sabi Mwina ko ndavuga urabona ko nk'iyi ifoto nziza ariko ni foto bafashe bisanzwe iri personnel ubona ko ata label iri kuri ino foto ariko nk'akaroro iyi foto urabona ko ari cover ya album no kuvuga kirazira ko uyikoresha rero hako uronka copyright strike mu mwanya mutoyi muri ico gihe nka entreprise ejejwe kwegeranya ubutunzi bw'uno muririmbyi irashaka kukusuringa mu mwanya mutoyi muri ico gihe uronka strike kuri chain yawe ubaye ufise strike rero ushobora kuba monetize ucanze ukarindira strike imara 6 mois hama no kuvuga uko rindi kosa durant les 6 mois zoza strike zibiri no kurinda ko zizova ko hamaze kwezi 3 no kuvuga chaîne barashaka no kuyihagarika burundu no kuvuga ateza kuraba neza ugakoresha video canke foto atabi wazizabaze guteza canke mbere bibaye ngombwa atari nk'amakuru go mutanye ku muri kanaka urashaka kugenda ku ma platforms nka za pixels.com aho urashaka kuronka amafoto menshi n'amavideo menshi ushobora gukoresha ku buntu kandi ata copyright nimwe biravana n'ibyo uriko urakora nk'ubaye gukora ku bintu kanaka nka kuri fitness canke sujere yose idasaba ko haba harimwo uwo muntu kanaka urashaka kuza kuri site nk'iyi canke n'izindi nyinshi zitandukanye ukarondera ama footages amafoto canke amavideo ushobora gukoresha atakibaza kuzanira ikindi kintu gishobora gutuma batakwemerera kwinjira mu YouTube Partner Program ni mu gihe ukunda kurungika abantu hanze ya YouTube muri description ugashiramwo ama link abatwara kuri Facebook canke ahandi nk'akarorero urabona nk'iyi video urako dusigamwo ama link aja ku zindi platforms zitari YouTube hanze ya YouTube ibi tubigira ko yakoze turi monetize atakibazo muga iyo utaramonetize ariko ara control mu agent wa YouTube ugasanga urungika traffic urungika abantu hanze ya YouTube yashaka gutuma bakwankira babona ko ufite intumbero yo gusohora abantu hanze par contre ubazanye muri YouTube ukakora muri Facebook ubazana muri YouTube agiye bari byiza cyane ariko iyo kuri wasohora batwara hanze birashaka gutuma nabyo nyine batakwemerera no kuvuga no kuraba utaraba monetize muri description apen ugashiramo ama link aja ku zindi video magazi sanzwe ziri kuri YouTube apana gusohora abantu hanze ya YouTube ikindi naco mbona ngaha kuri chaîne wokemura no gukrea ga trailer ngaha randushonze kuri home ngaha ubona ko taga trailer bashize ko ka resume ibyo abantu bakwitega kuri YouTube ofite no biguma bigaruka bakenera ko umuntu aje kuri chaîne yawe acishoka abona ubwo nyene ibyo agiye kuronka kuri chaîne yawe hirya no hino haba kuri ngaha kuri channel art canke no muri about section canke ngaha kuri home hacaza trailer bakenera ko umuntu ashoka abona ibyo ari byo reka nk'akaruru kuri ya chaîne nyene iziri monetize ko ariho nabigize kugira ubone ibyo ari byo nditonze kuri home ingora yabo cyo ko hacaza ga trailer ka resume ibyo umuntu yakwitega kuri no chaîne. Êtes-vous à la recherche des dernières activités, biographies et potins sur vos célébrités préférées? Si votre réponse est oui, alors vous êtes sur la bonne chaîne au bon moment, car c'est tout ce que nous partageons sur cette chaîne. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer les notifications de cloche pour être averti lorsqu'une nouvelle vidéo est sortie. Bienvenue dans notre famille YouTube. urabona ko ari agatrailer kamara amasegonda makeya ariko kahezuma bijyanye mvuga kavuga ibyo abantu bakwitega muri YouTube channel akanako nyine rero mbere yuko wa applyinga muri YouTube Partner Program byiza ko zo wagateguye gatoyi mu kugashira ko biroroshe uja ngaha kuri custom uja kuri channel ngaha gutya mugacuja kuri customize channel ngaha hama ugacuja ngaha no kuri channel trailer for people who haven't subscribed
ugaca ukongera ko ikibazo kigira kabiri wabajije ku basanzwe batabizi kugira uje muri YouTube Premium Program utaye kumonetiza na chaîne yawe urasabwa kuba ufise ababone 1000 hamwe n'amasaha 4000 umaze kuronka kuri chaîne yawe mu mezi 12 ashize. Rero yibaje ati none amezi 12 amaze guhera agahera karota naronka ivyo bine by'amasaha bice bigenda gute ntubugishobora ku applyinga canke inyishu ni kuvuga amezi 12 aheze. Inconvenient nyene ihari nuko umuco mu utanguza guharura usubira inyuma amezi 12 urumva ko nk'ama views waronse amasaha waronse mu mezi ya kera ntasubira kuba konte kuko harura 12 kuva umunsi ugeze ko 12 mu gusubira inyuma sino naho imyaka 10 ura applyinga nta kibazo na kimwe gusa urumva ko ubanje ukareka ukaba ufise nk'ibihumbi 3 by'amasaha hama ugacureka gukora agaca hahera imyaka 2 sivyo ugashanga muri imyaka 2 unasubiye inyuma umwaka umwe uronka amasaha 100 gusa novuga cyaharurwa amasaha 100 ariko ya masaha yose ya prudinane ntasura guharurwa sino ura applyinga nta kibazo na kimwe hama kandi naho applyinga ntibakwemerere ntibiba biheze ariko bacaguha 30 jours après 30 jours ushobora gusubuka applyinga basubiye kwankira mu gihe kuko malheureusement ibindi ko ndavuga ngaha muri YouTube nta nawe bikwereka ngo bakubwire doke YouTube bwaye ngo ikwereke ati hindura ibi barabe chaîne yawe bafariye kuko ndebariwa ntavyo bagira bo gusa baraguhagarika bakavuga ati subira après 30 jours ugaca ugenda ukimenya ingene birondera après 30 jours bigize neza usaba kwigiza inyuma kumbura bigira kubera ko chaîne zari nyinshi hari ama miliyoni y'ama YouTube channels no kuvuga ntiyo bivamwe bavuze ngo ziraraba chaîne y'umwe ni na kimwe mu mpamvu zatumye ntangura iyi chaîne y'Ikirundi kugira umuntu azoba afise akabazo kamubakiye mu bijanye na YouTube channels azohore adushikiriza ibibazo hama bikorere ko niyo chaîne yonyene y'Ikirundi ashobora kuroka ko umuco mu bintu bene ivyo ni naco gituma ndagusaba ko kuyabonesha nyimburi interesse no kuzahutangura gukora YouTube nk'akazi canke nyimbu dufise chaîne itaragera kure cyane ukaba ukeneye ama information de base agufasha hama inyimba hari cyo navuze ko urashaka kukibaza muri commentaire ndaza kubishura ntatevye hama video reka tuyigarukize hano murakoze cyane kuraba gushika ku mpera naho utaha.